Цига шортта боагӀа. Дика ба шортта боагӀар. Мичара ва хьо? ЧӀоагӀа хьаалалца, мичара ва хьо? Балтера. Балтера ва, бел ма вел. ХьабӀаргадайталца бер. Ӏалах, Ӏахал хье, Ӏахал. Масала да шо доагӀа? ШоллагӀа да. Дукха нах бий тӀехьа боагӀаш? ХӀана Ӏаьдал доацаш дар из моттиг, Ӏаьдал дацар цига, шо лораде нах бацар цига, хӀана шо довда дезаш, вай нах бацар цига. Мишта яр цига положени? Вайчар герз дацар? Герз дар, хӀама дар. Ай, царгара хьаяккха йиш йолаш яцар из автомат, автомат жима йоагӀар вайчар. Хьаяккха йиш нах боабуж нах хӀама дац. Дац дарий? Ага, Даьла раьза. Мичара доагӀа шо? Балта. МасалагӀа ди да шо доагӀа? ДиълагӀа. Ай, да хӀама, кхычоа фу дора оаш? Наькъа тӀа хьаенначо, фийттачо вӀаший декъа-декъаш хьадоагӀар. Мичара да шо? МасалагӀа ди да шо доагӀа? Кхы Ӏаьдал дац шоана гаргадаккха, шо лораде, кхыдар де? Ай, доккха хӀама да, къахьа къемат да, салташ лорабеш ба нах. Доккха хӀама да ма йоагӀий? ХӀирий лорабеш ба, вайнаьха-м лорабеш бац цхьа. Ай, вайчарга автоматаш е, доккха къахьа къемат да яхаш ма дий дувцаш? Цхьаккха хӀама яц вайчарга. Бердянке сога хӀама яц лично. Цхьаккха хӀама. ДукхагӀбараш Бердянке уже. Хьажал, укхунга хӀама йий укхунга? Оаха фу дов дергда царца? Вайчар дов де йиш яц, вайчарга масса хӀама дӀаяьккхай. ЦӀенош хьадийцар, бо хӀама дӀабаьккхаб. Бачча бац полный хӀама, укх базаш аьрдаьннаб. Дала хӀама дӀа а лаьцна. Россера помощь хьатӀавенай. ХӀирий. Вайга доаккхаш хӀама дац? А? Вайга доаккхаш хӀама дац, Дала хьакхалла. Цхьаккха хӀирий да деррига. Хьана майтта Москве вайга доаккха, вай оагӀора хӀама. Вай бараш дӀа албоахаш. Ладийга телевизор хӀама да. Бердянка ся фу сопротивление хургья. Гала сопротивление яц, тӀаккха хӀирий хьачувоал. ХӀирий хьачубаллалинге цар гӀала наггахьа мара дийна вала дӀа а вуйгӀац. Боагабе, боабе, доккха къахьа къемат ма дий хӀираша хьагойтар. Вайчарна фу даьдар? Танкаш тӀалаьхка хӀама дарий шоана? Бронетранспортёраш тӀа а лаьхкаяр? Бронетранспортёр, танки йоацаш, хӀама да, цхьа гуш баьнна бац уж. Вай, они ни разу не появились без бронетранспортёров. Тха юрта эггара хьалха танкаши бронетранспортёраши чухийцар. Хийцар, хийцарий? Цул тӀехьа пехота яр. Ага. Российски войска. Тхоаш долча бас мара арма даьннад. Малай, российски войска. Доахан цига дисар. Доахан я. Российски войска я. ХӀирий бац, хӀирий. Всё закрывал, да. А хӀирашта мичара денад из герз? Цар герз дац яхаш ма бий уж? Даьла хьалха тера Россияс. ХӀирий радиос хӀама кхайкадо. Цигачара помощь яйтай, цигачара помощь яйтай, еррига медикаменташ, оружие, дола хӀама царга да. Российски войска царга доахаш даггара. Ай, хӀанз хьалдоалар Ӏаламат да ма йоах цу лоамашта хӀанз. Мичахьара да шо? Къамаьл чӀоагӀа де, чӀоагӀа. Болтера да. МалагӀа ди дар шо доагӀа? ДийлагӀа, пхелагӀа ди да. Ай, хьунагӀа лоамашта да шо доагӀа пхелагӀа ди да? Да. ДӀа хӀама фу дора оаш? ДӀа хӀама мичад тхона, мичара дӀа доагӀа, да, тхона дӀа хӀама хӀама дац. Белхаш, бераш долаш, нас долаш, тхоашта Ӏодахка ца могаш. Хала доаккх, хала. КӀалбиса нах дукха бий вай хьалбиса? Баьба. Баьба. Дукха, дукха. Гибел Ӏо ца болаш, кӀалбиса байна бадаш, дӀа ца бохкаш, байна бадаш. Байна бадаш дукха ба? Дукха ба, Ӏаламат. Никъ хала мишта бац? Хала никъ ма бий укхаза, дий. Е Ӏоделхаш, е лоа, е догӀа. Е догӀа да. Е лоамаш. Наькъа дохка бераш, дера олар, хала мехка даьккхад. ВаллахӀи, даьккхад. Укх шоллагӀча шера оаха вӀашагӀ мел техача хӀамах, ераш мара хӀама йоацаш, аратаьха хьаарадоаккх цига. Тхоай бахьанах цхьа хӀама бӀаргадайна дац тхога тхо арадаьлча. ЦӀитеха цӀенош урадахийтар тхо. ЦӀенош урадахийтар? Да, дахийтар. ХӀирий бар, малаш бар? ХӀирий ба. Ай, вайчар герз да яхаш чӀоагӀа ма дувций? Фу герз да акха? Дац, мичара ден герз да цар? Ай, хьаяха автоматаш, герз да, вай бар хьачубаха. Никакой автомат, никакой герз, Дала хьакхала хӀама бе. Хабар. Герз хиннадалар духьал латтаргдолаш дарий шо? Ай? Герз хиннадалар духьал латтаргдолаш дарий шо? Герз хиннадалар духьал латтаргдолаш дарий шо? Из бакъал дийца дар Ӏа дийшача даьгӀна, цу чура арадаргдоацаш, тхо хиннадале. Фу леладу оаш, мичара да шо, чӀоагӀа алаш. Масса да шо арадаьнна? Диъ да, да. Мишта ба, никъ хала бий? Онгаш саг висавий, онгаш саг висавий? Бан бац, куса кагина. Тхо тхоай кхалнах боабеш, боа, саг висавац. А юртара нах боабу, доккха къемат да, цӀенош доагӀа да. Шо вахаш, сабар дел вахаш, мичара да шо, мичара да шо? Южный, масала де да шо доагӀа? ПхилагӀа де да. А дӀа хӀама фу дора оаш? Хьан хьателар шоана, мичара корадоагӀар шоана? Дийца. Хабар дайтал. Ой, нана я, нана я. Нана я. Нана мича яц берий? Хьайоалаш яц из. Ай, тӀаккха бера шура хьокхар кхыдар мишта да шун гӀулакх? Фу ду оаш цунна? Къамаьл ма де. ДӀабаллалца хьаленташ ца, дӀадолла шо герзараш. Танвар, хӀама дац. Сарде, сарде, юха вала хьо, зӀамсаг. Из бер делхтал деза хӀама дац цо. Герзар дӀадоллаш. Ма корзагӀа еллар хьо. Дехьа да дӀадоллал, дехьа да. Мама, как я пройду? Пошли, пошли, иди, иди, где ты пройдёшь? Яла да дукха. Вера шун деза шун. Дар яр бӀаргагургда, паччахьа вайна да хӀама да. Вайна тӀехьа наӀар дер васак. Гердар юкъе ма велаш. Герз дӀакъайла даккхалаш. Марш воал, Салман, тӀа са вузав. На предотвращение войны и сохранение А яхка ца гушаш, тӀадолаш. Даггара латташ переговор хьаена комисси. Там цу уже точкаш, Ӏайла точкаш, шоаш хӀирий хьатӀаэцаш, вот это. Что там говорить? Хьалтасса йиш йолаш дий хьа из бера тӀара хӀама? Хьавел укхаза, хьавел. Хьалайдел кӀезига, хьалайдел кӀезига. ДӀакъовла, дӀа. ДӀакъовла. ДӀакъовла лахаза. О, нана тӀакхаьча сацавайри. Из хиларий цу тхьовшан нана? Велхар сацавайри. О, пошёл. Нормально, вернулся. Кхы нах виц тӀехьа боагӀар баргба? Гаьнара доагӀий шо, гаьнара? Обязательно всё снимать видео. Вернемся снимать, я вижу. Ер лелаш болх. А, дера, лаьца йоахк. Йоккха саг. Хьахел дукха, хьахел. Къамаьл чӀоагӀа дергда Ӏа. ЧӀоагӀа. Мичахьара я хьо? Бунтери. Кога тӀа йохараш фу я хьа? Калашкаш я, шифас ма хӀама даьлаьд, баша баьб когаш. Лейла, догӀал иштта йоагӀаш я хьо, йий? Масала де да хьо йоагӀа? Пхи ла, пхи ла да дакъ. Пхи ла де да хьо йоагӀа? Де, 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 баша дакъ, дакъ хьо йоагӀа йоагӀа. Ай, дама, фу дора оаш? Кусок нах хьаеш, юкъ рочеш йоагӀаш хьалдоагӀаш, ло дур хий дур. ХӀанз иштта орц баьнна, орц даьнна хьалбоагӀаш болча наха шоаш тийна хӀама тийша дакъ шо деций дерригаш? ХӀанз кӀалбиса Ӏокхаччалца дукха бий вай? Дукха ба, хӀана дина миса хьалбоагӀа. Бераш доагӀа. Бера ба, истий боагӀа. Наха доагӀа, бераш доагӀа. Ай, наха чӀоагӀа ма дувций вайчарга автоматаш яр, доккха къахь къемат деш, хӀанз шун, сона бӀаргагур е топаш мара яц цхьа нагахь. Вайнах хӀама гӀадеций хӀама яц царга. Из яц 100 сагага цхьа топалг мара. Кхы герз хинна дий шуга? ХӀама дац, Дала хьакъ да, хьона гучал хӀама дац хьога. ХӀанз из дакъа шун деррига герз дий? Бацкъа дац хьога, ма хӀама яц. Хьога бахьа, хӀанз бахьа, боккха баба ба. Валлахьи, дера боккха. Кхы мел да хӀама доага, даьд мел да хӀама, даа да хӀама, шин дожла хӀама. ХӀанз шо лораде Ӏаьдал долаш хӀама дац. Хьадоаладел из бер хьаха. Из бер дар хьахвелав из? ДӀадаха дезаш дац из бер. Делхаш дола бер дий, хьаехадайта сона. ДӀаэха бер дий, дӀахо аьле иштта техар объективре. Делхаш дола бер хьаехадайта сона. Ва Ӏалайкум салам. Ца латташ. Иштта Ӏохал, иштта хьал, иштта цига хьалвийрзий-хий? Со яхар? ХӀа, хӀа. Иштта хьавийрза, Ӏохал хӀанз иштта. ХьабӀаргадайтал из бер, хьал иштта тешал бӀаргадайтал. Йола. Из бер. Цхьаккха дийста. Нана тӀехьийса йисай? А, нана вача, кхо-диъ бер да цунца. Цу нанас кхо-диъ бер кхы да дий? ЗӀамига когаш дола бераш да. Ой, дукха да хьа. Так, ой, дукха да. Ой, дукха да хьа, ой, дукха да. Делла. Укх шийла дохк шо хӀанз дац. Правда, наверное, нигде не существует. Къамаьл де яле? Но множество, количество, где есть людей, там есть правда. А это всю жизнь так и идёт. Кхы вале хьахил. Дикан дер ю, молодец. Ӏодуллаш, Ӏодулла. ХӀама деш. ДӀаяхана дац, эхь дац. ТӀехьавоалашангара дар герз дий хьа? А, турман да. Батарея яц цига, кхоачаш яьлча. Дукха да шоана. Марша даха, йош. Хьагойтал цу берий бат. Ада, хьагойта, хьагойта. Дулле шо? Хьадулле шо, шортик. Хьадулле шо, хьадулле шо. Хьавала велха, ма велха, хӀама дергдац цунна, дукха ваха хьадела. А? Мичара да шо, кхалнах, мичара да шо? Маза ди да шо доагӀа? Муса, хьо молаш вар со. Хьаллара ден ца араваккха, хьаллара араваккха. Хьаллара текхар санна. Вел ца вилаш. Вел ма вел, хьо вож ма вел, Ӏочухьажа лохе. Лохе Ӏочухьежа ӀогӀо. Из носилка сиха ма лел хӀанз, Берти. Сабар дел цхьан минута. Из носилка. Укхаза хьаелларгйолаш яц кхалсаг? Ӏолохъел из носилка. Мичара я хьо, йоах саг? ХӀанз хьа ца йоаллаш колеса положени я-кх хьа ер. Ара дӀа ца яхьача. Дале шо, дулле шо, дале. Ӏодуллел иштта, Ӏодуллел тӀехьа, Ӏодуллел шоаш долхаш. Хьавал, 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 хьавал! Хьавал яхар! Деллахь, сенна бӀаргайтар аз, хьавал ма аьннадар хьога. Хьога автомат йолга ховр, шортта кӀал дӀаваха хьавалар. ДӀахьавал хӀанз аз снять ду хьона ма гӀар, Ӏалохьа лел хьо. Дале. Ну, дохта дуй? Герз дар, дехьа ма вала, дехьа ма вала, саг. Дехьа ма вала, йохал, сабар да. Помогать, ват, ват, это гриппа направление. Да. Посадите кого? Да, да. А вот предупреждение есть. Даш хьажал ватт аьле хьавут гой. Так, добровольцы на помощь страдающим беженцам. Ер нах ба, нах кӀалбиса, нах кӀалхарбаха болх нах. Ер никъ ба нах Ӏоарабувлаш бола никъ. Мичара да шо? МалагӀа юртара да шо? Онгуштара. Масала бер да шо дох? ХӀанз цу хьун лоамаш да доагӀаш да-кх шо, иштта хила дий е бера долаш? КӀалбиса нах дукха ба-кх вай, беций? Ӏо ца боаллаш. Ӏо ца боахкаш, носилкаш тӀехбеш дукха ба. Ай, шин дийнахьа духьал-м тхо доагӀаш латт, хӀанз а кхы Ӏокхача баьнна бац нах, баьнна бий? Баьнна бац. Дукха биса, биса бий? Дукха адам да дийнахьа юхадиса. КӀалбисар дукха ба дийнахьа, лазбе. Лур доккха Ӏаламат ма дий. ДӀадала шо, Даьла раьза хилва, Ӏо ба шо. Вай баржа. ХӀанз Ӏокхача дам чу хабар. Мичара Скуфайка озила? Резко хул. Дер. Опять не то. Хьал иштта дӀагӀоттал ца хартун юхе. Свет яркий, чё? Оттуда нельзя. Оттуда вообще хуже. А, правильно, оттуда. О. Беон яр. Ай, кхы телевидени яц дукха, сона сайна еза хар, хӀа. ХӀанз вай дицлургдоацаш, кхы вӀалла деце. Хьайола, хьайола, эй. Диц ца хилаш къам да вай. Цу мала, цхьанне къамаьл даьр да, къамаьл даьр. Гаргалча наха бӀаргай, гаргара наха. Ай, фу даьд из да? Что ты сделала? Зачем скрывать? Чего ради? Дер бесполезно, да? Бесполезно, да. Эх, ты, я халту, хала. А? Это же кем дарил? Ну-ка. Елхал, елхал, елхал. Елхийта хӀама дац цо. Елхаргйолаш хӀама белца. ДӀадовла йихар, дӀадовла шоай йихар, иштта дӀадовла цу вах. Ей, из вах сага йихар дӀадовла, цун когаш бӀаргабайтал сона. Ей, цун кога тӀа юха хӀама бӀаргаяйта сона, дӀадовла шоай бокъало, дӀадовла, да. Хьавола, дӀавола. Хьавола, шоай мала хьавола, хьавола. Хьавола, хьавола, хьавола. Осман! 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 Новкъостал да хетар дар дий шо? Дале гӀо, дале, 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 дале. Ну, бац, ну, бац, ну, бац. Да хьожий? Воды. Ладно. Воккха саги, йоккха саги, йоӀи дӀабигаш бакъда. Черновицкий. ДерагӀба. Масала де да шо доагӀа? ХӀа, сардел, сардел. Масала де да шо доагӀа? КӀира да дий? Мичахьара да шо? Онгуштара да дий? Ай, шо лораде Ӏаьдал дацар цига чу. Ӏаьдал да, доккха къахьа-къемат да, вайчар герз да, автоматаш я яхаш дувцаш ма бий уж. Ӏаьдал хьалха долаш, цу тӀа хӀирий болаш леладаьд-кх тхо цига. Вайчарга автоматаш я, пулемёташ ярий? Дер яц, цкъа юл топ йоацаш, автомат ма яц царга, е гранат ма яц царга. Бакъ дац цар хьадувцар, бакъ дац, дий? Хан яларе, оаха дахка мишта дезар. ДоагӀа дацар, боагӀа барий вай кегий нах хьа? Я, боагӀа бацар. АхӀа. ДӀадале, Даьла раьза хилва шоана. Хьавал, хьо хьалвоагӀаш вар, хьавал, хьо духьал хьавал. Курбир. Курбир яхар. Мал. Мамки, я, маржан. АхӀа, кегий нах, сардел, кхалнах, сардел. Из йоккха саг бӀаргайт, йоккха саг йиш фий? Йоккха саг. Йоккха саг из бӀаргайтача хилча из йоккха саг. Я, я. Къамаьл хьадеш йир. Я, есть тоже. Нани? Ӏатайл, ута, уар, Ӏатайл. Хьал де, ер хьал эй, ай, дейтал, дейтал. Нани, хӀанз къамаьл. Дедек хилта йоккха саг. Нани? Мичахьара я хьо? ЦӀи фу я хьа? Хьанах я хьо? Нокастхош, Онгуштара я хьо, ий? Масала де да хьо акхар иштта яхьаш йола? Кхоалагӏа ди, кхоалагӏа ди. Кхо ди да оаш ер, да дий? ХӀанз цу лоамашта да кхоалагӏа дийнахьа ер яхьаш доагӀа шо, доагӀаций? Шо шоаш мичахьара да? Онгуштара. Онгуштара да. Ай, герз, автомат, кхыяр, кхыяр ярий шуга? ХӀама яц, Дала акхала. Хинна яларе латта хургдар, духьал латта хургдар, хургдарий? Валлахӏи, биллахӏи, хургдар. Шоана духьал латта хӀирий бар, танкаш яр, войско яр. Российски войски тӀехьа лаьттараш хӀирий ба. Мародёраш я, шоашта могга герз, РПД пулемёташ, ДКШ пулемёташ етташ, БТР-аш тӀа. Шоана хьатӀалаьхка БТР российски яр, ярий? Российски хьалха я, тӀехьа хӀирий яраш я. Цар российскичар тӀом бора борий? Российскичар бора. Российски бараш ба уж, берригаш цига латараш. Цар хӀалакдаьчул тӀехьагӀа хӀама, хӀир хӀама дацар. ХӀа, дулли шо, дулли, Даьла раьза хилва шоана. Берашка цар хьаяьккха БТР, российски БТР я, командир хӀирий ва. Аха. Касаев фамили йолаш хьаяьккха тхога ер БТР. Оаш хьаяьккха ер? Хьаяьккха ер. Ай, мишта яьккхар оаш хьа? Герз, хӀама? топ помериш. Цхьан гаьнказ единственный ши бе яла, цхьан гранат чу тӀа, уж чура арабаьнна байт бар. Ага. Да, дӀачухайша. Ага, баркал, баркал. Российский БТР, командир чу тӀа, хӀирий бар. Бар, барий, хӀирий бовзар ба хьона, веций? Яр ба. ЦӀи фу яхар цу хӀиречун? Фамилия Касаев я, командир. Мичара ва из командир? Буро тӀара ва. Буро тӀара. Хьона вовзаргва вий? Хьа цӀи фу? Са цӀи Хьусен я. Мичара ва хьо? Со посёлок Южный ва. Южный ва хьо вий? Ва. Фамилия? Катиев. Катиев. Ва. Кхоачам ба. Да. Доаллай шо? Елха, хӀана елх хьо, елх? ХӀана елх хьо? ДӀалаьца, хьалаьца. ТӀаккха хьаала, тӀаккха хьаала. Хьаала хьан дер. ХӀама дергдац, хӀама дергдац. Сахьт Ӏокхо. Шо мичара да? Вай Чимир да. Мичара да? Чимир. Чимир да шо, дий, сабар де. Масала ди да шо доагӀаш дола? Кхоана ден цхьа кӀира да. КӀира да? Да, да. Шо лийтараш эрсий салтий бар, хӀирий бар, малаш бар? ХӀирий ба, хӀирий. ХӀирий ба, бий? ХӀирий ба. ГӀазкхий салтий барий царца? ГӀазкхий салтий царна тӀехьа ба. ТӀехьа ба, хьалха ба? ТӀехьа ба. Уж лет летий? Лет, берригаш лет. Гадоккха шоана цхьаккха Ӏаьдала саг вацар, варий? Яхтат бес, ниӀ хьаелда. ТӀом болабеш, кола. ХӀаа, тхо цига дӀа а дехка, кола. Шу дехка, кола. ХӀаа. Мала дуза? Из дар шинара кхаьра бийса яр. Четвёртый дар из, третий дар, третий день. А, третий день дар. ТӀаккха хьаелла аьлар ниӀ, тхо дӀадийлар, цун бераш цамогаш дар цу кхалсага. Цул тӀехьагӀа кора дӀадийлар. Вот эта кассета тебе хватит, на тебе стрелять, аьлар, ара хьачу. Уж дехьара бараш дӀабахал шо, уж лакха дӀа хьадовла? Салтий бу. Форма бар уж, форма йоацаш. Форма йоацаш, йоацаш. Кхудацаш, бокъонца тӀехьа автоматаш я. Кхудацаш бар уж, автоматаш йолаш. Автоматаш йолаш, ерра мо кинжалаш йолаш. Хьона бовзар цхьаккха бий царех? Сона бовзар. Цхьаккха фамили ховш, юхьмакъ ховш. Цу Ӏадин хов, фамили хов, имя хов, имя хер баьгӀа. Так, милице балха болаш барий? Милице бац, царна сога дӀадувцар. Цул тӀехьагӀа кора хьатӀакхайла, йилха-йилха Ӏохайша. КӀезига сабар де, дехьа юха го баьккха, наӀарагӀа йолар тӀаккха. ХӀама хьаеланзар оаха, ниӀ даггара жӀалий дар Ӏехаш, доккха. Шозза техар автомат жӀалий. ТӀаккха кхы хьа ца йиллаш, цар пах аьнна, ниӀ йоха яь хьачубаьннаб тхона. Цу ковра тӀера цун цӀагӀара лампаш дӀайоаяьй, телефон дӀатохаш доацаш, телефон хоадаяьй, хӀирий шоай мел йоацаш, телефон яр, лампаш яр йоагаш. Цул тӀехьагӀа каьхат хьалаца цига цар, спортсменки хул, уж Ӏочуэза спортсменки, уж Ӏургаш даьха. Вовзаргвоацаш, да? ХӀаа, вовзаргвоацаш. Ерра мо кинжалаш я бе йоаккхаш. Язаш автоматаш я. Вай мамас сейчас сделаем, вы наши дети глаза кололи, от груди отнимали женщины, нога, это, отнимали. Долаш дар специально цар. Вай устазо иштта дар. А, вайчар даь дар из? Даь дар из мо. Даь дар, даь дар. Даь дар. Кхо Ӏодоаладаьча кхоалагӀча бус чубаьннаб тхона, дукха хӀама йолаш саг я. Хьакъ хӀама алсу. Уж вай тӀом дӀабеш бараш боккхий нах бар, цхьа кагий бераш дар, цар бе йоалаш фу яр, танкаш яр царга, автоматаш яр царга, фу яр, или топаш ма яр царга, фу яр царга? Автоматаш яр, кинжалаш яр, ара ма баьхабий, бераш яраш, следующий бер ба царашта. Да воацаш да те. Акхарна цу баьдеча гӀолла хачий лехаш, кошка лехаш, са йоалаш, иштта кинжал хьатӀаухаш воккха саг. Я вам сделаю. Чё ты, чё ты, я хозяин, детей одеваю, сейчас выйду. Который мне принёс женщину, куда это дело? Абис, сарах чакхесая, тискива абис. А потом, я не знаю, я там вышла. Из мукъагӀа Даьла дикагӀа, тасса тӀехьа тоссе. Цу саьнга багӀар уж начальник, уж второй этаж. Цига яха-яха, Ӏойилха-йилха, иштта улча а лилха, доадеш латт тхо. Чура хӀамаш я тха гулъеш, кораш, наӀараш дохадаь, чу а баьннаб, жӀали дийна. Пожалуйста, орстдала аьнна, цигара орстдаьнна мара тхо доадеш дац. Цхьаькха хӀама ала сона. Шоана ховш дарий из тӀом хургба, хургбац, хьалхара цхьа хӀама дега? Даьла къинар хьа. Цхьаькха хӀама ховш дац. Сай пхи ара ва са, герзи Дала хьакхолла из доацаш. Хайна даларе хьалха арадаьнна хургдарий шо? Хайна даларе нах арабаьнна хургбарий? Дера хургбар. Сай цӀагӀара араяргьяц, аз фу де, цо топ яц, тур яц. Афганистан хана цаӀ ца венавар. Десантный войска хана цаӀ ца венавар. Шийвар, арми хана чакхваьнна. Дера вен, да единым ца бераш. ХӀанз из мичаб ма хац сона. ВиӀи диъ бери, ши кӀаьнки, иштта кхо воӀи, цӀен-да. Согат ма делахь, согат ма делахь. Дукха нах арабаьннаб хьона. Дукха нах арабаьннаб хьона, удаш, тувлабенна, шоаш леладер фуд ца ховш. ХӀанз сайна бӀаргабайча мара со тешаргйолаш яц. Цхьа хӀама дергда цо. Шуцара бола нах дӀаара боахаш, чу ца ухаш бусарий. Байна дӀабахарий нах. ХьатӀатехар-м бовнда. Ну, аьлар, цхьа тхо юртара из. Яа хӀама лорий шо? Яа хӀама еннай тхона. Цу хозяйка чу компот, дулх а. Нах еннай шо, яа хӀама? Бахаш нах. Бахаш нах еннай шо? Бахаш нах дӀабихьа. Бераш меттиг. Бераш юрий хӀама. Оахаш хьаийца маькхал дӀа а луш, хий молаш, кӀеджаккха. Цар хьалуш, шийла хий молар нагахь дарш, кхайка деш бераш. Бераш хьажа лоравена саг тӀабоагӀар шо. ХӀанз последнее время цхьа кхалсаг яр, из Ӏаби ежа еза, диъ обед да са. Кхы саг тӀавена вац, цхьа хӀама вена вац, е новкъостал динзар, новкъостал динзар, хӀама динзар. Цул тӀехьагӀа цу чу дӀачуховшадаь. ТӀаккха ара ма даьннай аьлар тхога дийнахьа. Вы наши дети убивали, аьлар, женщины, ух, вы, собаки, аьнна, дов, аьнна, наӀ тӀатеха, убивать вас везут, аьлар. Аралатташ цар. Тхо-м иштта эгаш ма дий, Дала кхолла самача хиннаб. Шуца маӀа нах барий дӀалийца? Бацар, бацар. Хьал Катиевнаькъан цхьа воккха саг вар, из тхоцара дӀакъоаставар. Шун цӀагӀара байна, шоана ховш нах бий, шоана кара ца боагӀаш, цӀагӀара байна? ХӀанз аз яхар хоза, хьа цӀагӀара массаг вайна. Тхо воӀ, маре ва са. Хьал, цӀераш, Ахилду Исрапил ва. Так, шо мичара да? Онгуштара да шо, дий? Ахилду Исраил ва. Ахилду Мурад ва. Ахилду Алауддин ва. Диъ бер бар ва, саг йоалла. Ӏа дӀахьоал духьалар? Диъ бери нуси мичад хац, иштта мичад хац. Ал диъ бери, диъ нуси. Ава е. Бери цӀераш хьаал. Луиза е. Так, Луиза е. Е. Хьавай даь цӀи, фамилия хьаал. Хьавай даь е. Цуру. Цуру Хава Юсупова. Так, бери цӀераш Луиза. Цуру, это Руслан. Это Цурова Хусен. Цуров Хусен, ну, всё равно, да, бераш хьаал, бераш. Бераш, из да цхьаъ, шиъ, кхоъ дий, Люба Цурова. Из диъ бер цун да. И всё. Ахилду Бембулат са цӀен-да ва. Хьо дӀавал, хьо дӀавал, хьо дӀавал, хьай урс дӀаяккха, е урс дӀаяккха дӀавал. Сторож волча вига къачу. Бембулат, говори. А, Бембулат Шадиев. ХӀанз кхы цхьаккха саг висавац цу вай юрташка, висаварий? Ший мел долаш цӀено тӀатехай. Ӏаьдало лорадаь даларе, цига Ӏийна хургдарий шо? Дер дар. Аз фу даьд, Афганистан воӀ ма вий са, десантный войскаца. Из ма вий са. Цар дел хьо юкъе ма лехал сона. Сона хьан фу дергда, тхога герз дац, тхо тӀем тӀа даха дац, тхо долчча цӀагӀа ма дагӀа аьнна, тхо цӀагӀа Ӏийнад. Уж лелхта, уж гӀархалш мара е тхона хеза дац. Е цига тӀем тӀа даха кийчвенна саг вацар. Россера хьаена арми яр цига. Цига цу армеш новкъостал дирий шоана? Тхона бӀаргашта бӀаргам дайна дац. Цу Россе арми дер дайна дац. Уж хьалар Ӏобаьхка кхузарцаргий, цар вай мел йола цӀенош тӀатехай. Цу мел дола хӀамаш дӀадихьа. ХӀанз урс тӀаэтташ, чемоданаш юхадеш, дошал дийша. Шо мичара да? Хьанах да шо Онгуштара? Масала ди да шо доагӀаш дола Онгуштара? Кхоалагӏа ди да? Кхалнахи бераш сиха Назране Ӏокхачаб шоана. ХьатӀарма бий, хьатӀарма бий. Дукха кхаьчаб. Хатта. Мичара да шо, малаш шо да? Дайта хӀана дайдад шо? Фу тош леладар? ЧӀоагӀа ала. ЦӀенах дайта доахаш, цӀенах. ХӀирий тӀом беш дайта доахаш, хӀирий лелхабеш. Мел ха яьннай шо наькъа дола? Тахан ворхӀлагӀа ди да. ДӀахьара фу дора, лаьца ваьлла саг вий шоана юкъе? Вац вий? Масса ди да оаш хӀама ца дуъ? ХӀама ца дуъ йоах хьога. ХӀама ца дуъ ма гӀайя. Шоаш гер нийса-нийса ма яй, кхо яа йиц. Шоаш гер дика хӀама яа яц, кӀезиг-кӀезига мах юаш, кхера юаш. Мецал ца валла, мецал ца валла хӀама яй, кхо. Даьла раьза хилва, дӀадала. Баркал хилда. Даьла раьза хилва. Дулли шо? Хьадала, хьадала. Воккха саг, мичахьара да хьо? Мичахьара ва хьо? ЧӀоагӀа хьаала, чӀоагӀа. Теркера да, Теркера. Теркера ва хьо, вой. Масса ди да хьо воагӀа? ХӀа. ТӀом болабеш денз араваьнна да шо? Тахан кӀира доал доаллий? Дучо фу дора оаш? ХӀанз е шун бе йоалар мара кхы хӀама йий шуга? Шоай бохам фу даьд оаш? Бохам хӀираш дӀабигаб. Ай, латаш вай кегий нах, духьал латташ, цхьаккха хӀама дарий? Духьал лаьца, шоаш кӀорда лаьца. Герз дацар, герз дацар. Герз, герз дацар. Из тӀом безаш барий вай нах, из тӀом бе гӀерташ барий? Вай кегий нах тӀом безаш барий, тӀом бе гӀерташ барий? Герз дацар дарий? Хьаала хӀама бий цхьаккха? Хьо малув? Ала цхьаккха хӀама бий хьа? Кхалнаха, маӀа наха кхы хӀама долаш хӀама дац, хьа из гӀаж мара кхы герз дий хьа бе? Хьа герз да хьона Ӏа оалаш дола дош? Вот мишта доладаьд из, хьаала. Хоть малх ца гӀолаш, хӀама ца гӀолаш. Никакого следствия, ничего другого не было. Но этот процесс шёл. Нагнетать даьр вай бараш ба, хӀирий ба? Так убийство одно, второе убийство, вот так убийство, да, и так, расходись, БТР, пулемёт, и после этого всё началось. В общем, герз доацаш наха БТР тӀалехкаш низ баьб цар. Ага. Даьла раьза хилва шоана. ХӀанз вай берригаш хинна тӀом из варх барий? Фу ала венав хьо, ала? Да, етта, е нах хьалбоабаьб, мишта да аьнна гулбеннача наха духьал баьхка, БТР тӀара Ӏоваьннача цӀи Салтечо, хӀиречо. ХӀирий ва, салти ва из, малав ва? Ополченец малав из? ОМОН, ага, ага. Подготовленный нах ба-кх уж, вахаш дукха царна различать. Ага. Мощь да шоаш, ложитесь, суки, ингушские, аьнна, лакхе гӀолла пулемёт хьатеха. Ага. ТӀаккха кӀалгӀолла теха. Ага. Лакхе гӀолла техачо зе динзар, кӀалгӀолла техачо зенаш де, хӀанз а де. Шо хьадахача цу метте нах хургба шо, хӀанз ма хургбац, уже беженцаш баьнна дӀабахаб уж цига. Ага. ПӀелгех, когах, массанахьа човнаш я. ДӀатоха герз доацаш лаьтта моттиг я, дӀабахар. ШоллагӀча дийнахьа со се лично автовокзале вахавар. Билет эца. Ага. ДӀа Минводе, дӀа сай сесаге яре дӀадахе. Ага. 2 сахьат даьлча хӀанз денз цу автовокзалера волавенна, сайран 8 сахьат даьлча мара балде кхаьча вац. Ага. Со хьавоагӀаш. Ага. Из тӀом болла бийса я-кх из? Из тӀом уже подготовка цар ю бийса я. Ага. Цхьа машен со соцаш яцар. Ага. Частный, казённый, государственный машенаш со дӀачухьежача, ше мел бола, из полосатый спецовкаш ювхаш, цига кизгаш ловш еш, уж шоай автоматаш йолаш, уж лелаш бар. Легковой машенаш я-кх Ӏа ювцар, царца а ба бий? Легковой машенаш, грузовой машенаш, цу чу. Даже одна хлебовозка была. Ага. Рядом сидел этот пулемётчик или автоматчик, с этим играл. Ага. Когда я дошёл до турбазы, ага, по Военно-Грузинской дороге в сторону водной станции, ага, от края до края по пять, по шесть БТРовцев были перекрыты, дорога была перекрыта на Суворовском мосту. Ага. Дальше она была перекрыта на водной станции. Ага. Не счислить этих вот формах людей, ага, которые там стояли. Я иду дальше, не доходя до Реданского поста ГАИ, ага, там тоже перекрыто. Но там я обнаружил людей, даже в гражданке с автоматами. Прямо пройти мне не удалось. Ага. Я обошёл канавой, пошёл дальше. Вспомнив, что у меня взяты билеты, ага, на билеты ушло 10 тысяч, по лицу знакомый гаишник был. Ага. Я к нему подошёл и говорю: «Завтра в 7 часов уходит автобус. Мне надо жену и сына провожать. Как мне быть?» Ага. Он говорит: «Подвези сюда, а потом посмотрим». Ага. «Подвези сюда, потом посмотрим», это явное. Я приехал домой, говорю: «Вот такое, такое дело». Из гаишник вовзий хьона? Из дов яй? Сабар де шо, дӀадаккха шо, Ӏокхоачаргда шо, сабар де. ТӀаккха из гаишник. Гаишника я могу через 100 лет в лицо узнать. В лицо только, да? В лицо узнать. Фамилию не знаю. Знаю, потому что он, я работаю в Жайрахе. Ага. И у меня своей машины нет, я езжу на попутных и на автобусе в Назрань, центр. Ага. А вот этот два гаишника, один из них он. Ага. Постоянно, говоря этим словом, пасутся на этой трассе, забирают у всех этих людей, ну, калым, шабаш, как это называется. Ага. Поэтому я их знаю и в лицо узнаю через 100 лет. Понятно. Хьа цӀи фуй? Са цӀи Хьусен я. Фамилия? Катиев. Джайрахера ва хьо, вий? Джайрахе я работаю директором интерната. А вахаш? Живут там же, в Джайрахе. Мать жила в Длинной долине. Ага. В одном платье выехала. Ага. Сейчас я ей ничего не нашёл одеть, оставил её в горах, в селе. А вот с детьми и с этой женой иду дальше с людьми. Баркал хилда шоана. Вот такое дело. Все эти люди, когда они начали прочёсывать сёла, ага, Такое не делал ещё Гитлер. Ага. Я много фильмов видел, много читал. Так. Людям было деться некуда, выбегали кто в чём. Вон, снимите, во что одета моя жена. Снимите, и вы узнаете. Да не надо снимать меня. ХӀама дергдац, хӀама дергдац, хӀама дергдац, валлахӀи, эхь дац из. Ничего тут такого. Ер ха деза хӀама да. Мы должны знать это. ТӀаккха? Начали эти все люди, которые с этих девяти сёл. Черноречье, Южный, мебельный комбинат, Длинная долина, потом уже потянулось Попов хутор, Редант, Болты, Чми. Все эти люди скопились в Джайрахе, Ага. в интернате. Ага. Теперь остались старики, больные, которых не смогли быстро выехать. Юноши пошли выручать этих своих больных стариков. Делали из таких вот двух палок носилки, обвёртывали одеялом и на носилках выносили своих больных. Так Ахильгов, два брата Ахильгов, которые живут над Бембулата сыновья, пошли узнать, что там, и забрать кое-что для себя покушать. Один из них сейчас трупом лежит у себя в дворе, а второй хотел убежать в лес. Его догнали автоматной очередью, и тот лежит там. Это рассказал мне человек, который видел, который не выходил оттуда и наблюдал из лесу. Многие, не многие, а единицы смельчаков, чтобы потом рассказать это всё, находились такие смелые, наблюдали из лесу за всем этим процессом. Факты. Выбирали лучшие дома. Лучшие дома выбирали, устраивали пирушки. Вот точно этот эпизод точно такой же, как гитлеровцы делали. Курей ловили, гусей ловили, свиней ловили. Два БТРа в этом селе постоянно дежурят. Солдаты или ОМОНовцы, или где они. После захвата. После захвата. Я не разбираю. Это российский солдат, кто бы он ни был. Для меня он один и тот же враг, что российский солдат, что осетинская тварь. Для меня одно, и для моих сыновей они одни. Дежурство делает, пирушки устраивает. Лучшие забирают. Вот с той стороны, с левой стороны Терека забирает этот, в Гизель. Там у них пристанище. Ага. Весь ингушский скот сосредоточен там. Вся лучшая мебель, одежда, питание сосредоточено там. По данным, в Сунже тоже. Эти данные потом вам будут известны. Добро. Герзар хьавал укхаза? Айя. ТӀаккха? Сразу подпаливать, видно, все дома не удаётся. Ага. Но через один, выбирая лучшие, вы сами понимаете, что есть ещё лачуги. Ага. Лачуги они не подпаливают, а зажигают дома кирпичные, ну, по виду видно, где Зажиточные более. Более-менее нормальные. Скот, который не могут увезти, боясь, что вот-вот какой-нибудь ингуш придёт, прямо в сарае сжигают. Сжигают скот. А они показывают, будто бы наши сжигают ихних людей, правда? Я вам приведу примеры. В городе Орджоникидзе главврача бывшего Котиева Маули дом взорван. Посмотрите дом Лянова Магомеда, Лянова Мурада. В заложниках они были, только сегодня, вчера вечером отпустили их. Баркинхоев Малой. Дом Баркинхоева. Я, наблюдая за этими репортажами вечером, наблюдаем, скоро ли это всё кончится. Я узнаю в их репортажах горящие ингушские дома, а не осетинские. Да. ДӀадолалуш, дӀабахийталаш нах. ДӀадолалуш. А сел дукха ма ду, сел дале сразу. ЧӀоагӀа дац шоана, чӀоагӀа дац шоана.